Hercules! Pinapalabas, naibaga ni Oso kini Hercules, asaan na basta makita ti sabong ni patay, gaputanasken nga damay daton aberhen, tapno agparang ti sabong. Nakunapay ni Oso, asaan metlaeng amaala ni Hercules ti sabong, gaputa may sa daytoy akarkarma. Nagsangit met ni Nympha, tay pagarup daytoy nga amangan no idaton ni Hercules. Inay ayo ni Hercules daytoy. Kabayatan na, karangranget ni Hercules dagiti kayo. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Ti panagdalyasat ni Hercules. Dito'y drama tayo, Hercules! Daytoy pa'y ti para kada kayo! Agyamanag, nakarukatak matlangan, Hercules! Saan adag ito'y akayo ti kabusor tayo? Kartangan tayo ti umadayo! Juan, Hercules! Talaga kaya't nakakamatan na kita sa nga ti kayo! Agan-anad ka lang, Nympha! Kartangam, uso! Juan, Hercules! Aggaraw amin ng dagiti kayo dito kabakiran. Naidumduma dagito'y akayo. Nabanugak ka ng tayab! Nalawa gayam dayto'y akabakiran. Uso. Juan, Hercules! Ngem no saan tayo amasagid dagiti kayo? Natalnada. Italaang ang makakita ak itikas dya a klase ti kayo. Adopay. Di makita tayo akarkarna, iti daytoy a lugar. Hercules, Nympha. Anya? Adupay? Juan, Nympha. Ay, sus! Amangan na makakita naron dito'y iti masetas amang mga iti insekto. Talaga, ang makakita ka iti dayta, Nympha. What? Juan, ato, ti kakasta ditoy. Kunak no iti pelikula lang, ti pagabuybuyaak iti dayta. Ha? Anya a pelikula? Pelikula! Mabuybuya iti TV. Anya dayta at TV? Pagbuyaan iti pelikula. Ha? Di ka maawatan, Nympha. Ala, gusto daytan, Nympha, uso. Agsipot kayo. Ang mga nuklaat nga adda dumarop a kabusor. Uso. Sa dino pa'y ti pagnaan tayo. Sakbay ang magtang tayo ti lugar ti sipngat. Suruten tayo pa'y laeng, daytoy addalan. Sige, umununa ka nga rod, uso. Napatag aray na tingap. Umas asidagan da Hercules. Nalasatan da. Dagiti kayo nga agkaraw. Talaga na siglak tawanan bain da Hercules. Nadapay kan ko na. Tispada na di prinsipe si Matar. Napatag aray na tingap. Pagsagana umon, dagiti soldados, burlog. Idauluan mida. Wan, napatag aray na tingap. Palaulawan da, ti pagarian. Matungpal. Damin atore dito'y palasyo. Naskan nga da soldado, nga agbantay, kan agimot iti pana. Soldados, dumga kayo anay bag. Pangulo Burlog! At datumteng nga kabusor dito'y pagarayan. Bantayan tayo anay bag ti palasyo ni Reyna Tingap. Matungpal, Pangulo! Ngamnaskan ti panaganad. Gaputa na bibileg dagiti kabusor. Kawan Pangulo! Pagulo! Aramaten nyo dagiti pana. Kalasag kan gayang abang parmek kadakwada. Pangulo! Ala! Agpwesto kayon soldados. Palawlawan tayon ti palasyo ni Reyna Tingap. Anya ti araramida.
Kabsat ko aray natingap. Pinagsaganak dagiti soldados ko. Kabsat ko aray na mangmangkit. Panagkunam nga ta kat kabaelanda ni Hercules. Nagadaw dagiti soldados ko. Kabsat ko aray na mangmangkit. Oray pay, kabsat ko aray natingap. Saan nga umdas dagita soldados mo? May mayat no si ka mismo timang sango kadagiti kabusor. Anya, aramatom ti panakabalin mo. Tapno mabalam ti kas ka ni Hercules. Para makita, kabsat ko aray na mangmangkit. Kaya't ko payabuyaan ti pandakilaban na. Makaamo ka, kabsat ko aray na tingap. Si kamot lang ti matungpal, ta si kati agturay iti daytoy apagarian ti kinasipngat. Wan, kabsat ko aray na mangmangkit. Dandani dan makagteng ditoy lugar ti sipngat. Awan mo ten dagiti dumtang akabusor, Borlog. Agoray tayo lang. Dahil ang amin tibilin kada tayo ni Reyna Tingap. Agkagatalan ti ramay ko ang makilaban. Nabayag a panawan ajak na arama ti espada. Agtutor ka. Dumteng tulat na dayta. Datayo matlaang ti agbaligi. Gaputatan lulang dagiti kabusor. May sa nimfa. May sa nga oso. Kenday jay a Hercules. Ni Hercules ti kayat ko ang makarangat, Borlog. Kayat ko asubukan ti panakabalin na. Wen, di ka na agganat. Dumteng tulat na dayta. Apay ang nagsardang tayo, uso. At ditoy, tiyay manangal lilaw, aparswa. Anya? Nililaw? Adda ditoy? Wen, pinaliwan na, ti dalan, ngagturong iti papanan tayo. Kasano ti panakaamom iti dayta? Kabisado kong ti lugar, ngem apay anabaliwan. Sana dayto iti dalan, ngagturong iti lugar ti sipngat. Anya? Umay kayo. Sumurot kayo kanyak. Tapno mailiklik tayo iti pagkat. Wan, uso. Uso. Sa dino manan dayto ay lugar. Apay as tayo mutlaangan ang makadandanon iti papanan tayo. Nalikaw. Ti lugar abagnan tayo, Hercules. Nimpa, ayos ka kadilaang. Maanusan nyo kadipay. Timag na. Wan uso. Ngam, itay pa ang magmagna tayo. Ngam saan tayo matan ang makagtang iti lugar apapanan tayo. Aganos ka. Talaga ang nalikaw. Ti pagnaan nga agturong iti lugar ti sipngat. Ituloy tayo latta. Timag na. Sa bali manan dayto ay lugar. Panagriknak, kat umad-adayo tayo. Sigurado ka kadi iti dayto ay dalan? Wen, Hercules. Masiguradok adito iti dalan. Awan ti lumpang, apagdanagan nyo. Ala, surutan da kalata, uso. Sikat ti makaamo iti dalan. Iti daya apasag, ti pagnaan tayo. Hercules. Nimpa! Hercules! Sa dino tinapanan ni uso? Napan nagsapol iti inuman na adanom. Masda awak laong. Anya ti pakas daawam. Kaslag tay-tayak tayo lang dito'y kabakiran. Anya? Nagtayabak iti na nga to ita.
Sigurado ka, Nimfa? Wan, Hercules! Imbes ko mga gabante tayo. Ngam saan mat? Taag subli-subli tayo lang itinaggapuan tayo. Hercules, Nympha, amok amawaw kayon. At to'y tidanom. Saan kami pa'y makain-inom, Uso? Si kalatan ti uminom, iti day taadanom. Nalpasa kon ngay minom, Hercules. Ala, uminom kayon. Tapno sang kayo amawaw. Uso, amom ka di talaga ti dalan nga agturong iti lugar ti sipngat? Wen, Hercules. Apay, agdwa-dwa kakadikanyak. Saan nga taaluklukon na kami laeng? Ha? Apay ko maalukwen kayo. Saan laeng asyak tinakarik na iti dayta? Apanang lukom kada kami ken ni Nympha. Anya, di kayat mo asawan, Hercules. Umay ka! Denak masmasan, Hercules. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Saan asi ka ni Uso? Si ka ni Lilaw. Anya, Patayo mo day tamo ng lilaw, Hercules! siya ni Oso. Saan asi ka ni Uso? Iparang mutipudpud no alangam. Lilaw! Siya ni Oso. Sa dino ti ayan ni Uso. Apay asi ka manan tinagparang. Anya ka din ti sasawam, Hercules. Siya ni Oso. Manangal lilaw ka! Hercules. Nympha. Sa dino tayo nyo. Boses ni Uso. Agpada kayo iti boses kan langa. Talaga manangal lilaw ka. Patayin ka itan! Sa Hercules. Di napatayan. Sige. Ibarangkon ti podpodno. Alangak. Kas tagayam ti pudpud no alangam. May sakagayam abanyas. Wan, Hercules. Baka wananak. At tugtong palak lang itibilin. Panawan kayon! Partak ngay madayon ni lilaw, ama ng lilaw. Hercules. Nympha. Sa dino ti ayan nyo. Adda kami dito! Uso! Kas tagayam tinapasamak, Hercules, Nympha. Nagparang kada kayo, ti manangal lilaw. Un Uso. Uray siya, naalilawak mat. Ti amok, kat sumursurutak kada kayo. Ngam sa bali matan, ti sumursurutak. Anya? Nadlaw kulangan, iti sabalin ti pagbagana. Kan sabalin ang talan, ti pagpagnaan me. Talagaan nalaing day di amanangal lilaw. Ululawon na tayo laeng. Wan, Hercules. Nasayat mat, tapi manawan. Nadlaw mi laengan, asabali ti pagpagnaan mi. Kan kaslag subsubli kami mat itinaggapuan mi. Saan? Adito iti talan. Nagturong iti lugar ti simngat. Adayon daytoy a lugar, Hercules. Kat nasayaat, tanasarakan kayo matlangan. Ituloy tayon ti magna. Nagturong iti lugar ti simngat. Saan na nagbaligi ni lilaw? Ang mga lilaw kada Hercules. Kapsat ko, aray na mamangkit. Imbagakon kan ka. Kapsat ko, aray na tisipngat. Masirib day ta Hercules. Iso tinagtawid iti panakabalin ni Encantada diwan. Dinak pagpungtutan day ta Hercules. Saan na matawid ni Hercules ti panakabalin? No nakapoy ti bagi kan panunot na. Kasta ka di. Kapsat ko aray na mangmangkit. Papanawam laang ang dagiti soldadom. Takaa
si Dalaang. Kabsat ko arena kisipnget. Sika tirumbang amang sango kadakwada. Taaddapan nakabalin mo. Kaya't ko makita. Tibal dayta a Hercules. Sakbay ang makagdang dito'y sipnget. Nekakpay iti ado apan nubok. Iti dalon da. Oh, nagpiksa agin ginad. Saan agagangay dito agin ginad? Uso, no itilubong ti tattao, sigurado ang natay daaminan. Juan, Hercules. Jack marik natin na pigsa aging ginad. Kaputag tay tayabak, Hercules. Agtayab ka laang. Tapno di mo marik na tinapik sa agin ginad, Nympha. Kaya't ko matarik na ang tiging ginad, Hercules. Agdiso akiti daga. Oops. Oh, Nympha. Ay. Oh. Nagpigsa gayam tiging ginad. Kasla agsalsala. Di ka agay-ayam, Nympha. Saan arabrabak tingin ginad? Kaya't ko lang arik na ang tiging ginad. Ha! My goodness! Apay. Sumungad ni King Kong! Oh, ani aking kong. Kasla jay mabuybuyak iti pelikula. Ay! Umayan! Isumat lagayam amatay dayag ti daga. Kapukan kwa na! Ha! Umayan, tinagdakkel a gorilla, Hercules. Oh, nagdakal ng agpayso. Agturungan dito'y ayan tayo. OMG! Umayan ni King Kong! Asidagan tinagdakal ang gorilla. Aglisi kayo. Hopsa! Anday tamanan. Dala puso na tayo man ang tinagdakal ang gorilla. Nympha! Anya ti araramidam? Apay ang nagsakay ka iti day ta gorilla. Kaya't ko tagsakay, Hercules! Di ka agay ay ayam, Nympha. Delikado day ta gorilla. Nympha! Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapauluan. Ti panagdalyasat ni Hercules. Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyiser ken iti met direksyon Virgie Paclay. Sound effects Joffer Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panagdengeg.